Shalom, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 4, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 4. Ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ hui htawˇ dawˇ sha laˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha tuˬ te daꞈ-oꞈ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha tuˬ, nyi ma nyiˉ tuˬ hpehꞈ bawˬ hpehꞈ chawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui le le teˇ yanˇ le le g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve sha taˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw, g'a kaˇ ve ceh yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon dawˇ nyi a k'o ha k'aˉ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw hk'a gaˬ loꞈ la ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha tuˬ maˇ ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi, luˬ ve shonˇ ve laˇ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve laˇ, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaˆ daꞈ a laˇ k'o, nyi ma haˍ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ lawn, awˬ e awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ lawn, awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ lawn, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, nyi ma maˇ sha hk'a biˇ hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ te yuˬ ve pa taw g'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui te maˇ g'a ve, naˬ beuˬ pa taw hpehꞈ la ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw hpehꞈ la ve, miˬ hiˆ ve pa taw hpehꞈ la ve, iˉ kaˆ lonˉ ve pa taw hpehꞈ la ve, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ liˇ pa taw hpehꞈ la ve, ngaˬ hui maˇ te a kaꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la ve, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu htaꞈ g'aˇ ca peun tuˬ le, a shu htaꞈ g'aˇ ca va tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ le, a shu htaꞈ ca dawˇ law tuˬ le, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ a laˇ k'o, ca dawˇ maˇ tawˆ a laˇ k'o, oˇ g'uˇ gaˇ jaˇ le, suh gaˇ jaˇ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ suh yehˬ hk'oˆ pawˆ ce suh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce ve suh ve, a shu yawˇ to yawˇ hkanˍ suh ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, peun kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve law. Ca taw yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve pa taw yoˬ. Heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a ve pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve law, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo g'a htaˇ ha lehˬ ve nyi ma cawˬ k'oˆ lehˬ, maˇ g'a k'oˆ leh ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ve pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ htawˇ, suh ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve oˇ ve lehˬ co co taiˍ taiˍ g'a hpaˆ daꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ ve dawˇ teuꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo jaˇ jaˇ ve lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ laˇ, awˬ miˇ laˇ, yaˇ paˍ laˇ, yaˇ miˇ laˇ, haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˇ, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ laˇ, suh laˇ k'oˆ lehˬ, nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ-e k'ai ve, po htoˇ yaꞈ sheh htaˇ ceh ve k'oˆ ma, aˉ nyi htaˇ kaꞈ awˬ daꞈ daꞈ ve k'oˆ ma k'oˆ ca k'oˆ ca kehˇ maˇ peuˬ htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ suh ve k'oˆ ve chi awˬ g'a hpaˆ daꞈ-o ve maˇ heˆ law le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4, 13, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a ve ceh k'oˆ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a ve k'oˆ ve chaw, zuhꞈ muiˉ k'a ve k'oˆ ve chaw k'awꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui zuhꞈ e k'o, mvuhˇ htiˇ la k'o ngaˬ hui nawˇ la laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw zuhꞈ muiˉ k'a ve hpehꞈ leh k'awꞈ nawˇ la tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve pa taw, a shaꞈ shawehˇ e ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma haˍ htaˇ, mawˬ daꞈ tuˬ sheˍ. Chi teˇ hkui zuhꞈ muiˉ k'a ve ceh nawˇ la k'o mawˬ daꞈ tuˬ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ nyi ma co ha awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11, 25 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ to teꞈ tu la ve tiˉ k'o maˇ heˆ aw le. Ngaˬ hui ve co ha k'awꞈ teꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ la ve chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ to maˇ heˆ. Ngaˬ hui caˬ yawˇ teˇ yawˇ ti a k'o, teꞈ la ve chaw caˬ shiˍ maˇ heˆ law le, caˬ cehˬ tawˆ la ve, caˬ cehˬ tawˆ la ve awˬ cehˬ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve, ti a ve awˬ yawˇ yoˬ, yeˬ la ve awˬ cehˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui suh ve awˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ co ha k'awꞈ teꞈ la leh k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ hoꞈ ha awˬ to teˇ maˬ chaw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ la ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to chi maˇ heˆ. Awˬ to awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, chi taw taw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le, suh leh g'a hpaˆ daꞈ kaꞈ le, awˬ to teˇ maˬ g'a luˬ e kaꞈ awˬ to awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yonˍ ve chaw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e yoˬ le. 17, 18 awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˍ cawˬ taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ te leh k'awꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to chiˇ taˆ e ve le. Awˬ to chi ve maˇ heˆ naˉ, ngaˬ hui chi chiˇ taˆ e leh awˬ hoꞈ ha awˬ suhˉ teˇ maˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha tuˬ, maˇ ha lehˬ tuˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha daꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha dawˇ sha laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ sha piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ca taw G'uiˬsha geh bon lawˬ-a le. Bon maˇ lawˬ k'o, dawˇ sha tuˬ hk'aˬ ma mehˉ le k'oˆ leh, K'a muiˬ liꞈ 2:45 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, bon maˇ lawˬ k'o leh ngaˬ hui dawˇ sha gaˇ sha ve mehˉ ve yoˬ. Maˇ dawˇ sha leh hpehꞈ bawˬ htaˇ nyi ma luˬ htaˇ, nawˬ awˉ lawˉ peu te cawˇ ve lehˬ hkui tcuhˉ tehꞈ le laꞈ sheh chiˆ le, hawꞈ kaꞈ hawꞈ le G'uiˬsha geh bon lawˬ-a. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha na yuˬ ve pa taw nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ la tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ pon G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ dawˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o, k'ai leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 52 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo taˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, leh kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve k'oˆ ve chaw, kanˉ hkeuꞈ jaˇ leh muiˬ jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ leh kanˉ te ve hkeuꞈ jaˇ leh heuˬ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve nyi ma maˇ sha tuˬ, maˇ ha lehˬ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma naˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve pa taw, suh k'ai ve pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ-oꞈ ceˇ. Hk'a peu-eˬ yawˇ geh chiˇ aꞈ laˇ k'oˆ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ. Peuˬ k'o yawˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ, yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi le le zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, nyi ma maˇ sha tuˬ, maˇ ha lehˬ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le nyi ma hk'aw keu leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ dawˇ sha ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ sha hkawˇ yaw piˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha tuˬ te daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha hkawˇ yaw daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha tuˬ te daꞈ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma kaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jo maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ pawˆ le le k'awꞈ nawˇ la hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ ve hk'e, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ sha piˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve bon awˬ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ g'a leh, teˇ nyi awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ pon naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ g'a gu chehˇ ve, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, naˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Yaꞈ nyi chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma te yaꞈ ve venˇbaˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ la ve haˍ kuiˬ kanˉ laiˉ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law pa taw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw lo tawˇ maˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to teˇ g'aˇ ceh tiˉ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ taˆ leh ponˬ k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ lawˬ k'ai leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la ve geh teˇ geh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a kaꞈ, taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'a suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca henˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ geh lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ, g'a mawˬ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ k'o hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ lawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, g'uiˬ hk'aˇ suh k'ai yaw tuˬ, maˇ htaꞈ g'awˇ tiˉ taˇ Kaˍvaˍriˆ lawˬ hk'aˇ htaˇ teˇ nyi leh dawˇ nawˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ htaˇ g'awˇ tiˉ taˇ yaw. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, k'awꞈ laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˇ laˬ. Nawˬ nyi ma htaꞈ g'a kehˬ piˇ tuˬ yawˇ geh laˬ-oˬ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˬ chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lawˬ k'ai chehˇ lawˬ. Co ha geh yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ nawˬ k'ai yaꞈ chehˇ ve lawˬ k'o, nawˬ a kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaiˍ htaˇ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi lo, a htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ ve lawˬ chehˇ ve le, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ naw yehˬ nawˬ gaˬ htaˇ, nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le. Ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˬ chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lawˬ k'ai chehˇ laˇ, chehˇ laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ nawˬ k'ai yaꞈ chehˇ ve lawˬ k'o, nawˬ kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ ve lawˬ le, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ naw yehˬ lawˬ gaˬ htaˇ, nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le. Ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ lawˬ tiˉ taˇ Kaˍvaˍriˆ lawˬ hk'aˇ htaˇ teˇ nyi leh dawˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve g'aˇ htaˇ g'awˇ tiˉ taˇ yaw. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, k'awꞈ laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˇ laˇ.